Pidar Layuk Dayok Jagur. Salegan ni gati igoran belalai gajah. Deba nari Kuan Im. Jadi murah do sasintongni suanon on. Pultikkon lah bonani murah do tubuh. Jadi parayakan ni untuk termasuk panimbuli atap pe meningkatkon kekebalan tubuh. Tapi anggo na jinges ia ai ma untuk ai ma bani aha, bani tambar binongei atap pe ginjal. Ya, sukup ma i bolgang inombahni, dob kose tading satongah i bolgang. Boi do ma ipakorah mambaen atupan ni tambar-tambar na legan.